cancer song thak gam ding a lum om tai ding. Ai le tua tabang teng lam cin Topa. Miss hi native te heh lo man cin Topa pen hong hi lo sa man cin. Tampi si. Native te heh lo man cin heh to a heh sia kua hi. Mikang te hamsia te ven native te. Hi Native American te kha. Dawi siam hi ve. A dawi a bum ei ve. A dawi bum hi mi ten hamsia tin cin ha cin bang thiam em cin. Tuma a America hi a Christian te laka forgiveness and reconciliation tawh kisai thil kha pan ei. A hamsia te lua kipan kha bang ci. America te president te kikap ziahziah a khang lailai kisi ziahziah. Go ziahziah mawk ei. A hong go ziahziah takcia tawp cia Christian khenkhat ten hi pen a kum hi. A dik lo khat om dei cin cin a Topa. Ang a sut sut cia history, American history a sut sut cia e. Tua. I lopi lai na. Native America te tu lai na hi i bawlsiatna pen. Amau hong samsia hi ding ahi ci cin. Ci dan hong cin cin hua kha amau tua Native America te tawh ngaihdam hong ngen tai ding. Native America te ngaihdam hong ngen tu le tua tak cia kha. Native America te ngaihdam tua kipan a America te president kithak nawn lo. America te president a ki White House a a kit la a kithat tam peuhmah mawk. Bang ziak hiam i cih leh tua pen native te hamsia ziak hi kici. Tua kit amau reconciliation bawl a kipan a kha maw. A president te kuaman that nawn lo. Cih khat om ei ve maw. Ngaihtuah leu cin unaute tuni-in ah eite kha eite lemna bawlte mawk ei ve. Mi in kimudah mai thei. I sanggamte ai kei i mite kimukhial mah leh ei pen tua ding dan hi lote. Kai le tawpna lam tung tang hi. A tawpna point thumna. Why? Bang hanga ngaihdamna hua zahta haksa hiam? Ai le mi ngaihdam haksa sa. Na man cin khut lik sak leng la lu ong lik kia le cin nuam sa ke lu cin maw. Haksa ta ta ma lik nuam lu. Haksa na sa hia? Hamsa mate. Ka kham haksa sa hia? Tua thong lo ci hi ka mah lai. Mi ngaihdam haksa. Why? Bang hanga ngaihdamna hua zahta mihingte thuak lo haksa sa hi hiam? I cih leh khatna a phi khatna pen cin. Mi ngaihdam haksa sakna pen it is against our instinct. English in. Eite ngeina hi lo lo mahmah ciah i ngeina tawh kituak lo hi. Ngaihdamna tawh kituak a tuak miah a lo ve na pen. Ai na. Tua ko Kawlgam kong pai suk a Tonzang kiman hi ven. Tonzang kiman en cin pai tawm cin heututen siaten pai to meng. Hi zong a Kawlgam taisan cih lai zong dik kei cia kei hi a tamu nong pai veve kei ve. Ka kei hak dan lawm lo. Tamu nong lut sim lai teitei. Amau thei lo cia huai a huai a Kawl pia kipan a gan gua la van leng cia pai gan gua pai ciau cia pai. Ciau cia kipan a kha Matupi a pai to Matupi ka Mindat a pai. Mindat a pai Mindat a kipan Kanpetlet pai to. A no thei lo kan tong pai lam khawng kivak dim de min maw kei de. A le ci mah tak. Lu nge, Cin lu nge a le. Cin lu nge a le a cin. Cin lu nge a le hi khat de. Le mah mah pai suk tua. Mindat a kom la lamdang ka sak mah mah. Ka lungsim kilang me. Amau ah bang hanga en ngaihdam instinct tawh ei ngeina tawh kituak lo ci mah ta. Mindat te ngaihdamna kha haksa sa lo mahmah. Khenkhat ten a lai om kei ci pawl om cin tua bel ken thei lo kei hi lele. Ki om laitak a kha hong kithat ei ve amau kha thal tawi ven ka keu ma thal. Thal ton ci naupang nawn hi thi ci a hong thal tawh hong lim leng a nung lam a thal tawh tem tawh. Hi cia om lim leng ei ve. Ai le mi khat in hong kuang hong beng un cin. Mei hong kitawh in cin. Bang thu hiam ka cih leh. Nidang a amah a that, mi khat in a, amah a thatte khat. Aman mi a va thah ziak a, a ai ahi ci ta zen ei ve nuamsa luai ta. Ka gen a ke. Ei pawl bel mi hih kha leng zong tai lau sa mi ve maw, amau bel mi a that a nuamsa lo mahmah kei he na gual zong ci mai. Mindantte vai. Kei om laite. Mi amau ngaihdan bel amau a that hiam amau tungah hoih lo te. Phuba la zawh kei le numei kingaihsun in lian maw kei amau bel. Ei hong simmawhte simmawh ding maw, ei hong thatte that ding, ei tungah gilote gilo. Thu ni cih pen instinct ei ve. Hi na sang i pianpih i ngeina ei ve maw. Bang hanga mi ngaidam sam e cih leh ei ngeina tawh kituak miah lo, a kituak vet lo maw. Tua mana haksa hi lel ei ve maw. Ai na. A nihna. Why forgiveness is so different, difficult? A nihna, there is no credit for it, hi lai ve. A ngaihdamte kuaman thupi sa lo. A credit om lo. A credit ka cih pen mihing lama tua a ngaidam cia metna om vet lo. Ei pawl bel a met met uh kiveng maw, tata sum bawl mi mah bang a met lo bel thei sa lo. A mang lo. Mi a ngaihdam, there is no credit for it. Ngaihdamna hanga. A ngaihdam a ci maisakna hanga kha. Ma. Min pha kuaman pe lo maw tu. A thumna bel ci. Psychology te gen tana. It was a foolish act according to the human psychology. Mihingte ngaihsut dana, hih banga ngaihdam, mite maisakte pawl haivai hi, hi sese. Tua hi ve a lamdanna. Tua mana ham, ngaihdamna hamsa, maisakna hamsa hi ta mah leh. I Topa Jesu in bang ci na gen leh. Mi, Peter in bang ci na gen. Bangzah vei ka maisak diam a cihna na, Peter in kha, sagih vei maw a ci. Sagih vei mun 70. Bangzah vei, mathematics an pen vei. Lai Siangtho genna tua sagih vei mun 70 a met a tua zah simsen a lo cin Jews te simna na kha. Tam veipi simseng loh tan ngaihdam di cihna hi ci te lei. Amen. I Topa Jesu in tua mai va a zan zat a zat. Tua man i Topa Jesu in zuite tua pen i zat ciang a Topa eite thupha hong pia ding a thupha na te di ve. Amen. Amen. Gen. Na te lung kon gingta nuam ka sa hi. Hi le zong Mahatma Gandhi in bang gen e ha ci le, hi ci le ka la gen na. Mi mit sikin mit, tua mi ven mai na Lai Siangtho a. Bang a mit sikin mit a kilakhe a mit lakhe zel ci te pawl maw. Ha a kisukhe ca ha kan ci maw le. Mit lakhe gen a mi mit khawng lakhe khe na tawpa mi leitung tingting mial gawp ding. Mit bek kidim ding ci maw. Unaute, tuni-in ah eite lakah bang a kiphawk pen. Tua Lai Siangtho genna kipan in ah eite i ngaihtuah ding ka deih pen ci. I Lai Siangtho genna Pasian in ah maw Khrist tungtawn a a hong ngaihdam mah bang no zong khat le khat na kimaisak ta un. Maw, khat le khat, khat le khat kingaisak dan, kingaihdam dan khat. Point nih gen kei ve lai na. Nang na kingaihdam, nang le nang na kisel phot ngai ve. Mi na ngaihdam le nang na kingaihdam phot ngai ve, ciah bel khenkhat ten amah le amah zong kingaidam thei lo maw kei. Kei mahmah kingaidam thei kei ci, amah khat hi ngaidam, khat lungsim ngaidam, aman ngaidam thei lo tua pen. Nang le nang kingaidam phot. A point nihna, midangte khelhna ngaidam dingin ah nang zong hanciam in. A lemtan na, midangte mawhna na thuk zawh loh ziak hiam a ngaihdam lo ding, maisak lo ding. Pasian in ah Jesu Khrist ah i mawhna a tampi hong thuk hi leh unaute, sanggamte. A kisim seng lo Jesu Khrist in ah hong ngaidam in cin tua men hong maisak in cin. En zong tua mah bangin ah i ngaih, i maisak ngai hi. Amen. Unaute. Na tunga Lai Siangtho, Topa thumna, the Lord's Prayer bang ci gen. Ka tunga, bang ta. Ka tunga mawhte ka maisak mah bang. Ka maisak bang. Amen. Amen. Nang zong ka mawh nong maisak ci te bele maw ai na. Unaute, a mawh lote lon cin, a mawhte maisak. Unaute, ei pawlpite hi sana, ei pawlpite kingaidam in ah, mi zong ngaidam leng bangzah ta ei pawlpi hat ding hiam ci ka ngaihsut ciang tua pen thanop huai sa kei. Amen. Amen. Unaute, tuni-in ah hih ngaihdamna, the power of, hih ngaihdamna thilhihtheihna pen Jesu Khrist san tungtawn eite nei mah bang tua eite panga eite mi nong theihna. Ka cih nop bang hiam cih leh, tu pen eite minthanna hi leh maw, legacy, Mangten ci a, i legacy hi leh uthuai sa kei. Amen. Amen. Mite in ah i legacy, eite i gualzawhna pen bang hiam cih leh, mi ngaihdamna in gualzo leng tua pen eite Topa in ah thupha hong pia ni maw kei ve. Amen. A mi ngaidam lo puan nuai si hen se Topa hong phu thupha hong pia ci ci dan om lo hi te lo ding. Na tu cu level i thupha dot pen kha talkhia pulpul ding. Talkhia pulpul ci ko hian zel zuan ding. Tok ding. Bal na thei nge. Zo an, zo lo na kuan nge. Ei singtang lo to zo lo kuan kim zo lo kuan sa. Buk kinei ven maw. Nu ne thei ven maw, buk kinei ven maw. Ba buk ke bal kite ven maw. Ei na. Balpi kite cin tua bal tunga guang zuai ve maw. Guang zuai ca bal tunga tun cin pai te la talkhia pulpul le ve, talkhia pulpul. Amen. Nal hi ve na. Amen. Tua mah bana nang ah pas to midang ngaidam lo pia, midang maisak lo pia, mite mawhna maisak lo pia, Topa thupha na cih te na pen na thupha dawh pen talkhia pulpul le. Ka gen le tam luai mai. Hi le zong khin, khin leng a ki kai ta mai. Tua man unaute, tua le hih thungetna khat nei leng ut kei mai. Kei hi lo di, kei bek lo di. Bek hi na. Even ngei dia nang ah hehpihna mitsi uh, na mitsi kua peuh mitsi di. Kiapna khat nei di ve. Hi naupangte pawl ve, nau dan om le lu, nau pan ngon kisubuai lo dia lo pawl ve, nau dan om le lu, nau suak tai uh ci. A khua theite, nu le pate, lawm le gualte. Na mitsi in la, nang tunga, nang mawhna om vet lo pen a tunga na sep. A hong simmawh hiam, a hoih lohna a sem, na theih. Khat a kipan sim suk in la bangzah nga tan. Ai kei le ka thei kei. Tuate a mel zong kilang ding hi. Na sisan a hong kigelh kha ding heh lai kha mai thei teh. A na neu lai hi mai thei. Na naupan lai te US na tun mai te na tun hi mai thei. Tuate tun inah Topa hih mi ka ngaidam ta. Nangmah hangin ah Jesu sisan in, Jesu sisan inah hih mite Jesu sisan hangin amaute ka ngaidam ta na ci thei diam? Ci-in Topa, kei mawhna hong maisak mai mah. Amaute ka ngaidam hi, ci-in amaute ngaidam inla. Tua banah amaute na ngaihdamna poimawh zong theisa na cin hoih sa lai kei. Pai le, tunah tua bangte in kawmin ei mahmah kiap inah tua thu tam lo gen inah maw. Hong panpih na cin zong panpih cih hi la hi mah le zong tua bangah na tungah mawhna neite lakah ngaihdam ngen in. Khai le. Tuna khat, nih, thum, thumna nei ni le maw le, a kiamna nei ni le. Khai le. Topa, Pasian, tuni na Lai Siangtho